mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon, Martes 21 ka na Hunyo taon 2022. Kami po minarespetar na naman sa lambang miyembro kan familia kasabay ang paglaom na sana po yaong kita sa marhay na sitwasyon sa taho kaining kadipisilan, peligro darakan pandemya COVID-19. Pati na po ang kadipisilan sa tuyang seguridad dara ka ining efekto kan gyera duman sa Ukraine. Kita po nananari kuya day magpuknat nin panarig sa mahal na Diyos na malampasan ta na ang gabos ng ini sa paagikan pakimaherak niya to na mabulong na ang mga may COVID. Asing kitang pinagbibiyayaan kan karahayan ning salud day man maulakitan magamit ang karahayan na inisusog sa kamautan kan kagurangnan. Bicol Target po minaimbitar man magiriba-iba kita sa kud alas 5 nin hapon. Mantang kamo dyan nagmimerienda o kaya naghanda kan pamanggihan, nadagdagan mian sa indong kabasugan sa paagikan informasyones katuwang ang news team. Kompleto pading al, kumparing Jomar, kumpadring Jim. Si Joshua, si Ands, Buda si Luwens. Sa Manibela, ang samuyang piloto dyan si Henry Mata. Sa control technical ang samuyang Chief Technician Ramir Tanay. Siya po ang mina-broadcast sa radyo kan samuyang mga programa sa AM band region-wide. Pati na po so lugares na pinag-abot man kan samuyang persa sa luwas kan Kabikulan. Sa newsroom pag-araw kaining oras, si News Director Edwin Peralta ang nagsusumada kan mga pangyayari. Report sa lado lokal asin nag-aabang kan mga istorya pangyayari man sa lado nasyonal, international. Siyempre nagmo-monitor man si News Manager Mardelado man po sa Santo Domingo News Base. Sa Samuya pong Production Center yaon dyan ang Samong Anghel si Angel Mustaza. Sa IT ang Samuyang kasarabay-sabay dyan. Sa broadcast mantabi worldwide sa paagikan samuyang Facebook account DZGB News Online. Si Tricia, congratulations Tricia, cum laude ha. Pagkatapos si Richard, gabos na mga yaon digdi samuya sa na nag-eskwela sa Bicol University. Puro po sinda with flying colors. Congratulations sa indo. Puro sinda cum laude. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, si Pio Fernandez. Marhay na hapon.
Sige tabi dahil ta na pagparahaluyon ta tulos na may parada kita kan informasyones dyan sa palibot. Isihon ta. Nasa linya si Ands. Good afternoon. What's happening? Please go ahead. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong informasyon, bako na sa nangunyan ang mga beach destination. Ang pwedeng iorgulyo kan mga albayan o sinturista kundi pati naman ang mga farm tourism sites sa probinsya kan Albay. Ini ang tinawan doon kan Albay Provincial Tourism, Culture and the Arts Office o PTCAO sa pamamayon ni Tourism Officer Dorothy Colye Kutsain. Ipinaliwanag kay ini na nahihiling ninda na sa paglaog kan taon 2022, dakol naman ang nagbibisitang turista sa siring na mga lugar digdi sa probinsya kan Albay. Sa na ehemplo kay ini sigun sa nasambita ng opisina, iyo ang Aguas Farm sa Santo Domingo, Albay, Farm Plate sa Banwaan ng Daraga 76 Farm sa Bigaan, Legazpi City asin iba pa. Susog sa datos kan sa indang opisina kan tuminuros daw ang restriksiones may kinaaraman sa protocols kan na COVID-19 na iling nindang nagruso ang mga lokal na turista gikan man sa nadidisa sa tuyang rehiyon asin iba pa mga lugar kan nasyon para sa pagbisita sa mga farm tourism sites. Sinabi ni Colye na opera sa pagtabang kaining pagbirisita kan mga turista sa mismong sektor ng turismo sa tuyang kapalibutan. Nakakatabang man daw ini sa ladlin agrikultura asin man na ekonomiya dahilan sa dakod na mga saradit na negosyante ang nagbe-beneficiar sa siring na bagay. Laom niya ni Colye na mas dakol pa na mga saradit na negosyante ang maglaog sa farm tourism business susugman sa indang datos dahilan sa mas magayon daw na talagang doble-doble ang naglalaog na mga turista sa satuyang kapaliwot o kaya sa probinsya kan Albay na talagang makabangon ang ekonomiya darakan pandemyang COVID-19. So farm tourism nagkiklik mo niyan, over? Yes, tabi, Sir Pio. Pinagdadayo kaya nga ni nagkiklik. So ano ang iba pa na naunambitan lamang kung igwa pa ning promising na sektor de turismo na pwedeng ma-develop and kung paano ma-sustain ining balikantang farm tourism, over? So far tabi, Sir Pio, ining tulong nagburotwa sa farm tourism site. Tapos may saruman sindang tatawan ni atensyon ko niyan, ining pig-apod sa Elmiro de Say, integrated farm garo sa Kamaligman initabi, Sir Pio. And kadakol pa sindang pibiristaho na mga LGU dahilan sa puon ka na nagkaigwakan pandemya, nagdiriit-diit naman ang mga negosyante na magbugtakan siri na mga bagay. So Elmiro de Say, Yes, po sa puro 4 kan sa Lugan, Kamalig, Albay. Ano ang nakapackage duman? Dumantabi, Sir Pio, manlain-lain ng mga tanuman, mga flowering plants na yara duman. And aside from that, sabi ka na pitikaw, magayon man ining tourism site dahil sa may kaun-kauna naman na pwedeng bisitahon o kaya puro paingaluan kan mga turista. Yan, we hope and we pray na masustain iyan and sana dahil kita agihan rapong gasunin bagyo. Yes. Iyan ang kuan. So sa ini pinagpresentar ni Primay na Colye. Sa pakikipag-oringan di CGB News tabi, Sir Pio, naaraman tayo ng informasyon na ini. Yan, nararapat man siguro na si Primay dahil paghiroon diyan sa Pitikaw. Oh, yes. Matibay ining tourism officer ta. Iing-ing ta daw yan kung makarani man kita sa nag-adang-adang na gobernador. O, pwede. Sabi di sige, congratulations sa araw ka ng mga positive news. Ara mo, mabungkaras talaga yan. Maturus-turasan sana ang restriction sa paagikan kooperasyon man yato. Remember na diit na sana bagaan positive COVID digdi sa satuya. Yes po, and kung babasaran tangan datos ng DOH, haros wala nang naireriso sa Albay. Dahil na ning nariso sa Albay. By the way, masegway kitang diit. Igwa kang informasyon, Ans, kung igwa pang mga nakapasyente na Albayano o Legaspeño na positive sa COVID o plus nang dahil kita sa ospital nin mga may COVID. Roger, ang latest na kaan informasyon tabi sa Pio ka, nakauron ta si Dr. Fulbert Iliego sa level kan Legazpi City kan. Siguro last month, wala naman ni na nag-occupy kan mga isolation sites ta and mga pasyente gigumentahin sa COVID-19. Iyan ang magay na bareta. I-confirm ta daw tabi ang makisuyo. Tapag araw ka ng bareta, kung baga talaga,
clean slate na kita digdi. Dainin eksistidong nagpapabulong na positive sa COVID asin daing nagbubutwa. Ano daw? Roger, Tabi, sige. So anyway, Sir Pio, mabalo kitang makauron ta, anyway siguro sa aga, si Dr. Hiliego, sa level gaspi kung ano na presenting status ka na syudad when it comes to COVID-19. Iyo baga, ang pag-recover kan, medyo huruhalawig baga, ano? Yes po. It's different kung daing nagbubutwa, salamat sa amal Diyos, and it's different kung igwa pa manin yaon dyan despite na daing nagbubutwa. Sana parehong daina. Hopefully. Okay, sige. Tabi ko na si Pio, paramihan sa informasyon, Ans Gilero, DCGP. Salamat, Ans, sa istorya hali sa luwas. Farm tourism. Talaga magayon iyan tabi na i-develop, i-diretso. Dahil lang kita tabi, agihan naman in bagyo, buda ining sa tuyang COVID, makontrol tanang marhay with our, sabi na nga ni cooperation and padagos na pakimahirak panarig sa mahal na Diyos, ha? I-diretso tan mga istorya hali dyan sa luwas. 22 minutos lapas alas 4. Nasa linyaan sa tuyang pag-iriba man. Si Kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, anong nangyayari? Good afternoon. Yes, good afternoon. Pwede wala nangyari sa proposal sa other matters ni board member Glenda Ong Bongao. Naday na sinda magsesyon sa Hunyo 28, next week sa Martes, para tawan ki Buelo ang sanggunian sekretariat na makapag-preparar man sa nakatalaan nindang inaugural session sa Hulyo 5, primerong semana pakatukaw kan mga opisyales. Ina nangyari ko niya na hapon sa regular na sesyon, pagkatapos na may mga nag-comment na ibang pag-iriba, siring ninda board member Ray Bragaes, Mel Abadesa Armedilia, board member Pem Imperial, asin board member Nel Montaliana. Sigon kay Bragaes, dapat man giraray gayod magkaigwanin ultimong sesyon sinda sa Martes, para makapagpaaraman lamang physicalmente Iyo. ang mga miyembros kan sanggunian panalawigan, including Vice Governor Attorney Greg Slagman, mismong sa session hall. Ngunyan na hapon, nagkapira sa nasuyaon aniba via Zoom. Uyon mandigdi si board member Abadesa. Si Pem Imperial gusto man na aprobahan na tulos proposal niya na aprobahan na tulos ngunyan. So sesyon, dahil pa nga natapos sa sesyon, aprobahan tulos sa minutes para dahil ng kaulangan ng kaso kung malawas man ang ganan dahil naman ang gadbag kasi na magkaiguan ng sesyon sa masunod na simana. Bagay na taliwas man ini sa opinyon ni board member Nel Montaliana. Dahil sigon kay Montaliana, dapat bago aprobahan ang minutes, mabasa mo na ninda. Iyo. Siyempre, gigibon pa yan kan mga sekretary. Saro pa, nagluwas sa balasahan kan mga iba-ibang opinyon na posibleng sa Martes may mga informasyon na ang ibang board members dahil man makaka-attender physicalmente sa session hall. Nata ito. Dahil may mga previous na commitment daw sa iba-ibang rason. Kaya pigbilangan baka mga 4 sagkod anom ang daing makaka-attender na physicalmente sa masunod na sesyon. Anyway, sa diskusyon, para matapos ini, pig-suggest na sana ni board member Rolly Rosal na i-withdraw ni board member Glenda Ong Bongao ang siring na proposal, bahala na sa sunod na sesyon kung ano ang mangyari, kung ano ang sa indang giribuhon para sa total may sarong simana pa man bago ang sa indang inaugural session. Kaya ang proposal na ito ni Glenda Ong Bongao na dahil na sinda magsesyon next week, dahil man malalawos, obligado mangyari sinda na magsesyon sa masunod na Martes. Ultimong sesyon ninda. Ita, ultimo na sa naman, ano naman ba yan na gabos man sinda dyan narailihir apwera kay kumpadreng Neil Bako? Iyo baga. Iyo mas ano man na sa inda nga isus na tapuson man ninda man lamang tapigisilduhan ta sinda bilog. Correct. Dapat tawang ki priority so last session. Iyo last session makapahayag man lamang sinda nin
kumbaga pasasalamat maski puro paano na sindamang ginarain maturukaw o pero baga kay kumpadring nila no. Yes. Iyo masanaso na walat ade. Iyo, duwaman sa naso nawalat. Si Pading Nil, buda Si si Pem na Imperial. Prem na Imperial. O, Aha. tawan man pagkakataon na magtiripon man lamang yan, makapagpasalamat sa publiko, mag-wind up, then sumayuriya, ano man ang ipiparar man na ready man si Ging na magdamit permisa. Ay, transition. May sarong simana pa man. Kung mag-session in the next week, di may sarong simana pa. Matiano man baya man. Sige. O di, bakong tuminindog si Kinatawan Role, tapos ang roron, Ining-ingan si board member Glinda, withdraw na sa nangayan. no, ing-ing pa sana ni Kinatawan Role. Winindro tulos. Kaito si Kinatawan Role, piga apartar ninda. Bako, o ngunyan ing-ing pa sana, anapod kaan, he can whisper to the governor, kumbaga, Pero in a shouting manner. ing-ing na nadangog ko. Withdraw na sa nangayan. Winindro man ang gani Glinda. Wala na yung diskusyon. Oh. Magsirisyon, di magsirisyon. Oh, ibaga. Kung dahil magarating din, di dahil. Oh. Kiligon ta sa Martes. Iyo, oho. Dalagan. May makaistorya man lamang. Sa bagay, ano man ang si Kinatawan Nilgad, si Pade, buda si Kinatawan Bem, ang kaistoryan tama, kuha na, dahil na mabultada. Iyo, masana, sudwa. So, iba, direksyon, no, manggaan. So, Alam na. Sige. Basta na pala. Okay, sige. Sige tabi pare. Yan ang update halin diglis sanggunian parlawigan regular session. Al Armario, thank you. Salamat kumpadring Al sa mga istorya halin dyan sa luwas. Mga konselo bayano nagparadiskusyon kung ma-session o dae sarong tindog sa ni Kinatawan Rolly na Rosal ining-ingan da si Kinatawan Glinda withdraw na ngaya withdraw kay itong mga panahon ang pipasakitan nina dyan si Kinatawan Rolly ngunyan ing-ing pasan ni Kinatawan Rolly napangyari na. May midbid akong amigo sarong kontraktor igwanin na istorya na an saro ngaya ako ngaya kung makaluwas ining sarong kandidato sa lado nasyonal I can whisper ngaya to the president in a shouting manner. Nako anindong gustong sabihin ko ing-ing pa sana yan pero may kusog na may impluensya na ay nako standby muna tabi Luwens kumpadring Jomar Boda Joshua may mga hanap buhay kita alas 4:29. An oras hatod sa Indokang Neosep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neosep Forte. Pampers. Upgraded Pampers Pants with Rash Shield, our biggest savings ever. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Mag-Nestle All-Purpose Cream Budget Pack na. 35 pesos SRP lang. Visit createwithcream.ph for the Mango Ref Cake recipe. Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. BMEG Integra Worm X. Now available. Hanapin na sa inyong mga suking tindahan. High blood pressure, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Kasi unang-una lalo na yung sa high blood ko, nawala. Mga arthritis ko, nawala lahat ng ano ko. Kaya yun ang ginagamit ko sa ngayon. Imbis na mga iba-ibang klaseng gatas, pati yung kape, malaking bagay yung Doc Alternatibo talaga. Malaking tulong. Kasi kung hindi epektibo, ba't naman pa ako magbibili pa uli ang pabalik-balik ko dito para bumili. Manuel Azores, ako po ay 71 years old na.
Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Pagkatapos sa duty, after all days office, sulitin ang araw with beer na beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries and drugstores nationwide. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality. Gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Nestle All-Purpose Cream, now in budget pack. 35 pesos SRP only. Now it's so easy to create mango ref cake. Wow, wow, weekend every weekend. Basta may Nestle All-Purpose Cream. Try it now with Nestle All-Purpose Cream Budget Pack. 35 pesos SRP only. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Nestle All-Purpose Cream, now in budget pack. 35 pesos SRP only. Now it's so easy to create mango ref cake. Wow, wow, weekend every weekend. Basta may Nestle All-Purpose Cream. Try it now with Nestle All-Purpose Cream Budget Pack. 35 pesos SRP only. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe.
Sige, diretso kita kang programa. Nasa linya man si Luwens na Barsena. Isihunta ang darang informasyon ni Luwens. Luwens, marhay na hapon. Go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay sa mga dagdag pang bareta pinahimutikan sa liwat ni DNR Mines and Geosciences Bureau o MGB Region 5 Engineer o kaya Regional Director Engineer Danny Molina. Ang espekulasyon ka nagkakapira na kwari sa nasolamente ang nagiging mayor na rason kung natatanag-uurubasa ng ibang mga water sources sa mga barangay na nasa pamitisan kan Bulkang Mayon. Ini makalihis na ipag-unambitan sa DCGB nyo si Engineer Molina na daiman maafektaran ang mga water sources sa mga manlain-lain na komunidad na kung bako man aranihon masyado ang mga lugar din mga quarry site na pinagkukuhaan din mga manlain-lain na baybay, graba, asin boulder. Dagdag pa ni Molina na nangyayari sa na quarry nagiging perwisyo sa water system sa mga komunidad kung mismong kataning ang pinagkukuhaan ng quarry materials o kung kaya nasa katampad sa nanin mga water system na pirang metros ang rayo. Pero kung harayo o naman daw nin pirang kilometros, bako naman daw magkakanigo na ipagsahot sa mga nagkakwari na nyaon arami sa lugar. Ang importante lang sigun kay Molina na kung responsable man ang pagkakwari, lalo na kung sa salog sa na nakukutkot nin baybay boda graba, bako man daw iyan maraot na dapat regular na nagkakaykay ang mga salog para daiman mangyari ang grabing iwiwawa na mga volcanic deposit na minapano sa mga ini, dangan minatahob sa mga arababang komunidad na mas lalo nga ning problema. Simuli naman na uugma sa lakdang kang papatukaw na gobernador na si Alcalde Noel Rosal, nga na may pasabo talaga nin marhay na ang quarry bako maraot kung ini nag-ooperate sana sa mga lahar-prone areas. Nata daw yan, Luwens, tig-attribuer na naman sa pagkawara kan tubig sa mga sources sa quarry. Roger to databi, Sir Pio, iyan na naman ang mga chismis sa palibot. O garing sa pakipakulay ta naman kay Engineer Molina, bako man daw iyan totoo. Basta, bakang katampad, bako namang metro sa naan na rayo. Pero kung mga kiliterang kilometro naman sa rayo, bako man daw magkakadigo na ipagparasahot ta sana dyan. Iyo. And ano pa ito sa taramo ni Engineer Molina na mas maray na sa pag-abot kan administrasyon, maipapasabot man kan MGB kung ano talaga an estado kan quarry digdi sa tuya, na politicize ng maray an istoryang an. Roger Tadatabi, Sir Pio, nauugma siya, tangani ng ang pag-uurulayan, scientific na. Nyan, bako ng political aspect kan quarry. Roger Tadatabi, Sir Pio. Marirealisar gayod kan nagkakapira na naggamit kan isyong ana. Igo talagang dapat nahalion na mga naka-ready dyan na stockpile nin volcanic materials na dapat mahali tanganing daiiwa-wa digdi sa komunidad. Correct. So taramon baga basado sa report, pigdadangog ko sa report mo na mas magayon nga ni na nakakaykay sa mga salog. Roger to that, sabi ni Engineer Molina. Roger to that, iyan talaga tabi daw, Sir Pio, ang naturalesa kan mayon volcano, ang mga salog, bako man mga tubig talaga ang niwiwawa, kundi iso volcanic materials, panagpano na iyan, makaralat na iyan sa mga enterong araring lugar, iyulugod sa mas perwisyo. Yan. So, quarry in itself, kung ma-regulate nin tol-tol, makakamitigar kan peligro, makakabawas-bawas kan peligro, na so iwawa-wa, maiinaaning dakula, igwa panin kita sa gobyerno. Roger to databi, Sir Pio. Pero dapat tultulon, tanganing dahil maging wayward iyan na kung sain-sain basta mag-aragi na makawawa kung sain-sain darakang pagkaykay na sana kung sain na mga lugar na dahil nare-regulate scientifically. Roger. Correct. Okay, sige. Oo, kaya sigun man kay Molina, siya man ang akudan sa publiko bilang eksperto man sa siring na bagay tabi, Sir Pio, sa iyang ipinapangapudan man sa publiko na maging scientific ang mga basihan. Bako sa ng mga espekulasyon na nakapektar lugod sa mga desisyon man ng mga tao, lalo na sa mga ibang bagay. Roger to that. Sige. Roger, so yan tabi, Sir Pio, ana mga dagdag ng istorya hali sa NGB Region 5. Ako po, si Luwens Bursi Barsena.
Salamat Luen sa istorya hali dyan sa luwas. Igwa na lang kita ni sakto 19 minutos bago magabot ang alas 5 nin pagkahapon. Doro diretso kan bulos kan report. Isihon ta kumpadreng Jomar, marahay na hapon man tabi. Salamat pa rin Pio, maray na hapon sa mga parantabay, suportado kan lokal na gobyerno kan Tabaco ang kandidatura o laban kan duwang residente kan syudad kan Tabaco na makikibaka sa Mr. International Philippines 2022. Ini matapos na magpasar ning ordinansa kasudma ang sangguniang panglungsod kan Tabaco na minataw ning permiso para matawan ning financial assistance ang mga taga-Tabaco na malaban sa Mr. International Philippines na si J. Cordovales kan Barangay Bacolod, as in Peter Philip Ombay kan Barangay Kinastilyohan. Sinabi ni Eric Valeriano, ang tourist officer kan Tabaco, na ang duwang ini iyo ang panlaban talaga kan syudad kan Tabaco. Asin na naglalaom sinda na makakakuha ini harlang ka na pwesto sa unang bitan na competition na nakatalaan nagibuhon sa June 27 sa Okada, Manila. Sa paagikan suporta na itatao kan lokal na gobyerno kan Tabaco, magiging kagianan man sa duwang ini o magiging dagdag na kagianan sa duwang ini ang cash na itatao na dahil naman inunambitan paso kantidad sa saindang pagdayo duman sa Metro Manila para sa laban. Si J. Cordovales, iyo ang tugang kan pinakaprimerong mutya ng tabak na si Irene Cordovales kan 2002. Asin ini naman si Peter Philip Ombay, taga Barangay Kinastilyohan, pero dahil naman masyado napipirmi digdi, nasa Metro Manila na napipirmi, alagad pirming ipinagduntar ang syudad kan Tabaco. Iyan. Yan, pati ang mga dagdag na bareta. Dahil ka pa din nagnalas ko nga ta, iyan ang bareta ko. Yung nga niyan, pig nga ngalas ko na tawata pighilig ko digdigar kung igo makahiling ka na mahuhuros tulos ang kalson. Na-inspire ako kang padi ko sa Boracay. Ang na-imagine ko si Pading Jimmy. Yung hanit tiga sabi ko, mahuhuros ang kalson. Mahuhuros na ang kalson. Kaya yun yan ang pinareta ko sa imungon yan. Yan ba rin report, Jomar Bien, DCTV. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Kudos and good luck dyan sa representantes kan Albay sa nag-adang-adang na kompetisyon. Puros taga-Tabaco. Isihong taman daw ang mga dagdag pa nga istorya dyan sa palibot. Na dapat double celebration ito cum laude na. Nag-birthday pa. Talaga naman. Joshua, marhay na hapon. Please go ahead. Congratulations. Haba na nung intro. Ito, mahaba tong intro ha. Prepare natin. Dagdagan tan mga istorya dyan sa luwas. Aramon tan mga report. Igwa na lang kita ni 15 minutos bago magabot ang alas 5 nin pagkahapon. Isihontan mga istorya dyan sa luwas. Joshua, good afternoon. Mabalik ang programa, pakaris kan mga pagiramdom. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka.
Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Sige, duro-diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Isihuntaan bitbit na informasyon ni Joshua. Joshua, good afternoon. Go ahead na. Yes, salamat tabi Sir Pio, marihan na hapon man sa mga paraan tabay para sa mga dagdag pang bareta, 17 pakete nin pinagtutubod ang shabu na maabot sa 10 gramos, may kantidad 68,000. Iyan ang nasamsam sa ikinasar na operasyon kan puwersa kan Libmanan Municipal Police Station katuwang ang espuertos kan PDEA Region 5. Nangyari ini matapos ilansar ang sarong mandamiento de aresto kontra sa suspect bandang alas 6 ang pagkaaga kasuhapon, Hunyo 20 sa Zone 6 Barangay Bicol, Libmanan, Camarines Sur. Susog sa itinalawas na impormasyon kan Police Regional Office 5, ang suspect binistong si Alan Boncayaw Izamudio, 39 anyos, empleyado kan Casureco. Residente ini kanaon ng bita ng lugar. Apuer digdi, kumpiskado sa suspect ang sarong 9mm revolver na may trademark na Taurus, kargado pa nin 8 mga bala. Sangunyan ang suspect nasa irarom kan kustodiya kan Libmanan MPS, mantang pinaghanda naman ang mga kasong kakahampangon kini. Mientras tanto sa siblag pang operasyon sa probinsya Girare kan Camarines Sur, arestado man kan Baaw Municipal Police Station ang akusadong si Cesar Badiola I. Abalate alias Waway, 40 anyos, residente kan Zone 1 Barangay San Nicolas, Baaw, Camarines Sur. Sa isnirbing search warrant sa suspect, na-recover sa iyang pagrugaring ang anom na silyadong pakete ng plastic sachet na may laog na pinagtutubod ang shabu, maabot ini sa 25 gramos asin nagkakantidad din na 125,000 pesos. Ang suspect kasabay ang mga kumpiskadong ebidensya nasa kustodiya na kan Baaw MPS para sa maninigong dokumentasyon asin disposisyon. Matindi empleyado nin Casureco? Roger Serpio. Tapos may badil pa. Roger Serpio, 9mm ini tabi Serpio, kargado nin 8 bala. Sus Mario Joseph, ready to fire and to fight talagang drugs, guns, sex and violence, pero yung iriba-iba. Sus Mario Joseph duwa na nadala Duwa. Roger Serpio tabi. Sige. Yes, yan tabi Sir Pio ang mga dagdag na impormasyon susugman sa ipanalawas ka na Police Regional Office 5. Ali man digdi sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya. Tindi igwa pa nin badil, may droga na, may badil pa, arugan sa indang operasyon. Empleyado pa kan Camarines Sur Electric Cooperative, Casureco. Nag-moonlighting kung totoo ini na mga pangyayari shabu ba. Ako daw nangyari duman sa Municipal Peace and Order Council sa Libon.
Diyan sa ipinaapod na kuan pagtiripo ni Alkalde Das Maronilla. Diyan sa indang lugar. Manungod iyan sa kuan sa kamugtakan kan pas i-orden na inda data masabutan tibaan makonta. Kung nag-attender si PD na Tabernilla, si Sir Byron Tabernilla, buda kung ano so nag-transpire sa Huroron with this series of killings dyan sa naonambitan ng lugar. Nagkainitan baga, parehong binarabadan ng hinanakit si Alkalde Daz, buda si Chief na Tagtag kan Libon, PNP, tama ba? Libon so pahayag ni Alkalde, kailangan mga ko pipaisi kan mga pangyayari na iyan, referring duman sa Chief of Police. Usimbag man kan na Chief of Police, sige nga yakon ipaabot yan sa halangkaw na komandansya, iluluwas ko man ngayon sa kuya man na hinanakit man. Kulang man ngani ngayon suporta kan lokal na gobyerno kan sa pulisya saka nagkaletse-letse na. So mag-inibong na lado, parehong nagbirabadanan nin kulog buot na akusasyones. Nako, ano daw ang nangyari tabi kung nalawos yan. At ang sabi, ipapaabot na sa halangkaw na komandansya ni Alkalde mismo kung ano so sitwasyon na dyan. Sunod-sunod yan, may gigaradan, badil ang gamit kan mga perpetrators na dahi pa na nagkakadeterminaran kung si Isay. And siyempre, kung dahi pa na-determinaran kung si Isay, sumutibo dahi pa yan madideterminaran, mas lalo na. Dagdagan tan istorya. Kumparen Jim, what's happening? Good afternoon. Yes, salamat tabi pa di. Maray na hapon sa mga parantabay. Nag-pull out, kapo-pull out na pa lang sa munisipyo kan Libon tabi pa di. So, Impok Municipal Peace and Order Council meeting, nalawos. And itong so concern, both side, Mayor Das and Chief of Police, Major Arthur Tagtag, solve na tabi pa di. Wow, what happened? Dahil na basta sabi ni Mayor Das Maronilla, kanayapot niya to regarding duman sa kunigwanin mga nangyayari dahil siya nakakaisi tulos. Pagkatapos kaya kan Impok meeting, naghuroron so tulos sa sarong gilid tabi pre, Mayor Das, Chief of Police, and PD Byron Tabernilla. Ayan, nag-attindir. Bako na open so hororon kan tulo, separated na, and kan pagkatapos kan pag-pull out ni Nara PD and Chief of Police Dagdag, ginapot niya to si Mayor Das Maronilla. Okay na? Sabi ni Mayor Das Maronilla, okay na, nagagad naman dahil sa yanin date na sabot. Dahil during the time na naghapot kita sa alkalde, dahil pa man talaga makakapagtapok ni informasyon si Chief of Police na primero, nasa harayong lugar, nasa pag-operate, nasa pag-conducer ki follow-up, and nasa pagdaw siya kin-instruction sa sayang mga pag-iriba. Nasabutan man kan alkalde. Solve na tabi pa dito? Yes, oho. O di tama so saro niya tong pag-analisar kasubago na it's probable na dahil man talaga magkakatao pa si COP Tagtag, tayaon pa siya duman sa operasyon, kulang pa ng impormasyon na itatao niya kay alkalde. Correct. Nagkataon sa ako mismo pinasabot ko man bilang taga-media, dahil man pwedeng maghalat kita gabos na spursos kukuha nung taman, tanganing makuha niya to ang istorya. Roger to that. Sarapot-sabot na natabi pa rin. Pero duman sa open meeting,
dahil man ito pinagluwas. Nyan. Oh, nya so kuan so sabing maluya so suporta o dahil suporta sa lokal na gobyerno. Ano ang alkalde? Ano sabi? Kung ninapot kay Mayor Das Maronilla, tabaga baka ma-offend man. Basta sa paginan ni PD Byron Tabernilla, sinda na nag-hororon and nakakahunaan sa indang mga lakdang. Ang importante, magkasararo da. Ayan, okay. The all is well, all is well that ends well. Sa madaling sabi, okay na ito? Yes. Dahil ito tabi pa rin. Okay, sige. Iba pa niya itong mga istorya, tulo. Ang mga naglalataw na mga pangaranin mga alkaldes, nainot na niya ito yung nailuwas kan mga nakagingal daw na gustong maglutsada sa kargong LMP President kasalida ni incumbent LMP President Das Maronilla kan Libon kung saan ang eleksyon mangyayari sa maabot na Agosto. Ang pangaran, basado na mismo sa pahayag mo niyan ni Mayor Das Maronilla, naglalataw sa sirkulasyon kan mga alkalde si Mayor Adrian Salceda kan Pulangi, si Mayor Jorim Arcangel kan Jubiliar, asin Mayor Awin Baldo kan Daraga. Matindi ang kuan na yan, matindi ang laban na yan mananggad, ha? Although ang nag-confirmar pa sa Satuya kay ni si Mayor Jorim Arcangel na siya lalaban. Iyo. Sa naman na paagi, ako gustong sabihin, basta siya diretsoan na laban. Iyo. Kaninot, inot na pag-interview niya to kay Mayor Das Maronilla kay sabi niya, ang suporta niya kay Mayor Jerem Arcangel. Yan, pag-render ko yun nakalisan mga aldaw bulan, nagkaigwa nin celebration kan birthday ni Mayor Alan Arandia kan Biodoran, nagkaigwa nin tiripunduman sa mga alkalde together with Mayor Das Maronilla. And duman naman na bilog na nagluwas basado naman sa ibang alkalde na si Mayor Das Maronilla piging ganyan na si Mayor Adrian Salceda kan Pulangi ang lumaban bilang LMP President. Ayan, magayon magayon na estudyaran anta ang tercer distrito mahihiling sa mga alkalde kan tercer distrito kung sisay an sa indang susuportaran. Ngunyan, kan nakuha man niya to sulado naman kay ito ni Mayor Jorim Arcangel, di kung kaninot niya sako, suporta ni Mayor Das Maronilla, ngunyan kay Mayor Adrian Salceda, okay lang, no problem ngaya. Gana sa game ngaya. Wala man niya problema. May the best man win. Yan. Kung na luminawas naman sungara ni Awin Baldo, kan Daraga, and ngunyan niya to na confirmar na mismo mahali kay Mayor Das Maronilla na tuluman ang gad Awin, Jurem and Adrian. Pero bago na ni statement ni Mayor Das Maronilla tabi sa latest na pakipaguro niya to ngunyan na pagkahapon kanina igwa siya nin pigluluwas na kung sisayan susuportaran niya. Ngunyan wala na siya pinagsabi. Wala na siya sinabi kon sisay, ang pigihingaw da na kung po pwede, mapatsap na magkasararo na sana. Maraot na magkaigwadaanin pagkabarang-abanga ang mga alkaldes digdi sa Albay, and ang kung po pwede sana, saro na sana, arog ka nangyari sa saya, na dahil naglaban sa saya, sararo sa mga alkalde. And sigun kay Mayor Das Maronilla, kung mag-materialize di ang mga alkaldes nga sararoan karampag, nagkasararo. Pero kung dahil magpaunot-unotan sa tulo, dahil na siyang maginibaw. Yan, sige. Yan, tabi pa mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat pa din Jimmy sa agabaltadahan tayan sa mga programa. Salamat amang Diyos ang magbantay. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack.